mon anbras ou. Mon anvi retourn kot ou. Mon anvi war bann zoli fler ek bann fi ki kas leker. Vizit Montanny Trwa Frer, respir loder natirel. Mon anvi al bor lanmer, pran bennmer ek mon bann frer. Bwar en pti labyer fre, ekout bann son lakour. So, bann keksoz priyoriter ki ti merit ganny fer dan sa pei, pa ankor ganny fer ziska ozordi. LDS, nou pe al dan eleksyon, i ape demann ankor en manda. Mon pou met en keksoz ater, nou tou nou annan lespri, nou en nasyon entelizan nou, e nou bezwen fer politisyen respe nou ler zot donn nou lenfirmite. Wavel Ramkalawan dan lopozisyon ti dir, ler politisyen i donn ou lenfirmite, ou annan son latizann. Kote i ete latizann? Mon a les zot ekoute zot menm. E la mon anvi dir avek zot, i annan bokou dimoun ki koz kont bann politisyen, ki dir politisyen isi, politisyen i laba. Me mon anvi dir avek zot ki lepep Seselwa, e zot ki la ki pe ekout mwan, zot, zot annan sa latizann ki geri politisyen. Konnen kote sa latizann i ete? Sa latizann i dan bwat vote. Letan en politisyen i donn ou lenfirmite, tenny son dife dan bwat vote. Servi sa pouvwar ki ou annan. Letan ou al vote, fer sir ki ou koriz li. Pa zis plennyen. E mon fatige tann dimoun ki zis plennyen. I plennyen pandan 5 an, me selman letan zot donn li sa latizann ki pou geri politisyen avek, i pa servi. E ankor enn fwa, i kontinyen plennyen ankor. Alor, servi sa latizann. Wi, Wavel Ramkalawan, lider lopozisyon, in byen dir, latizann politisyen i ek nou. Seselwa, la i nou letan la. La i nou letan pour nou donn zot zot latizann. E nou pou donn zot full doz. Akoz sa bann dimoun in donn nou lenfirmite. Menm dimoun ki'n dir ki mannyer pou donn politisyen latizann, li menm li ek son group ki'n donn nou lenfirmite. Alors nou bezwen donn li a taste of his own medicine. Savedir nou bezwen zet anba LDS. Nou bezwen en group dimoun ki pou anmenn en bon progranm devan nou, e bann dimoun ki serye, e nou war zot in donn nou laprev ki zot la pour sa popilasyon Seselwa ek Sesel. Mon a met en bout progranm ater, ekoute. Sa parti ki pou reentrodwir 13enm mwan saler dan Sesel konman en drwa travayer, ki pou fer laz pansyon desann sorti 65 an pour vin 63 an, e pou reentrodwir long service allowance dan servis piblik. Se le sel parti ki pou finalman donn nou bann vyeyar 10 000 roupi. Fer zot rapel ki se nou parti ki'n konstri plis semen, lakaz, lekol, klinik, por, lopital. Nou parti ki arsitek sa Sesel modern. Dir avek zot ki avek sa nouvo US, enn fwa pour tou, lepok pou fini kot en group i krwar zot annan en drwa divin pour vin ris par anrisi zot lekor lo resours sa gouvernman e lasyer sa pep atraver frod ek koripsyon. Mon deklare ozordi ki tou dimoun san eksepsyon, enkli mon fanm ek mon zanfan, pou bezwen deklar zot asset. Reasir zot nou determinasyon pour en Lasanble endepandan. Fini ek en Speaker ki pas son letan koup mikro e anpes reprezantan lepep eksprim zot soufrans. Bann ki krwar zot in fer 30 an dan Lasanble, alor zot in vin avoka e le enterfer avek zidisyer, sorry, nou pou bezwen met en lafen avek sa apre Septanm. Dir zot akoz nou manifesto i apel For the Many, not the Few. Pour lamazorite, non pa en pti git zot. Annou detay sa. Dokter Patrick Herminie, Prezidan Sesel, konmansman le 27 Septanm 2025, in dir i pou reentrodwir 13enm mwan saler konman en drwa travayer. LDS, ler ti vini, ti dir pou met larzan dan ou pos. Ti dir nou, nou lavi pou pli meyer. Ozordi, pros 5 an zot la. Ki mannyer nou santi nou lavi pli meyer, ouswa nou pe kriy lasasen, tou keksoz i ser, 13enm mwan saler in vin en zafer, mon donn ou 50 poursan, la minis in dir 2025, 100 poursan pou depan lo ou performans. Zot ti dir sa. Me ler zot ti vini, zot ti war Seselwa pe ganny sa 13enm mwan saler anba ladministrasyon sortan. Kwa ki ti mal ladan? Napa nanryen, parski zot, zot ganny zot gratwite tou le lannen. Annou zis imazin sa. Zot gratwite ler zot gannyen, en gro taks sa, sa politisyen ki zot in dir lontan ti annan en lekar larzan ant bann dimoun normal, zot ganny zot gratwite, konmela pa ti nanryen lo la pour ou, i dir ou 50 poursan, la minis i dir pou baz lo 100 poursan performans pour ou ganny serten poursantaz. Avan, anba ladministrasyon avan, ou ti ganny 100 poursan. Prezan ler ou get zot sa bann politisyen dan Lasanble Nasyonal, i annan i dormi tou. Napa nanryen lo performans. I annan zis asize, zis zot maltrete, kan zot ti pe al reprezant zot bann distrik respektif. Zot pa reprezant distrik zot. Zot maltrete, zot fer politik party line, apre zot ganny full gratwite tou le lannen. Ou pti malere ki ti pe ganny ou 13enm mwan saler, zot koupe. Dokter Herminie, i dir pou redonnen, pou reentrodwir. Akoz ler i dir ou reentrodwir, ti la sa. Lafen lannen, ou ti kapab fer en pti progranm, dir zot la, mon pe al ganny mon larzan, mon fer keksoz avek pour mon lakour, pour mon zanfan. LDS dan plas met larzan dan ou pos ki ti dir, i tire. En lenzistis sa. Laz pansyon. La enn gou la. Dokter Herminie i dir pou fer desann sorti 65 an pou al 63 an. Ler LDS ti vin o pouvwar, laz pansyon ti deza 63 an. Dan lopozisyon, ler ti pe fer kanpenn pou ganny eleksyon, Prezidan Ramkalawan ti dir sa laz pansyon 63 an la, ler li i vin o pouvwar, i pou travay pou fer desann sa laz pansyon. Mazinen, ti 63 an, i ti dir ler i ti dan lopozisyon, i pou fer desann laz pansyon. Savedir, ti pou pa anba 63 an. I vin zwenn 63 an. Ler i vini, ki i fer? Eski i tenir lo sa 63 an pour li fer desann? Ouswa i fer monte? I fer monte laz pansyon, mon krwar 2023, sorti 63 an pour vin 65 an. Selman i ti dir i pou fer desann laz pansyon ler i vin zwenn li 63 an. Get en gro mansonz ankor ki'n koze ek Seselwa. Dimoun ozordi, ou konnen ki pe dir? 63 an, mon ti'n fini ganny mon larzan la. Li in fer monte 65. Dokter Herminie i dir, mon pou fer desann sa laz pansyon. Akoz i santi Seselwa i deserve a better treatment. Reentrodwir long service allowance pour bann travayer servis piblik. LDS ler i vini pe aranz lavi Seselwa, i pran long service allowance ek sa bann dimoun, konmsi ti annan en problenm. Selman, zot pran 10 poursan ogmantasyon, apre zot ganny back pay depi 2023. Zot in pran long service allowance bann travayer servis piblik. Dokter Herminie sel parti ki pou kapab donn 10 000 roupi. LDS zot dir sa dan kanpanny eleksyon. Apre, ou konnen ki zot dir? Napa dan zot manifesto. Dokter Herminie in vini fran dan Kongre, in dir ouvertman, mon pou donn 10 000 roupi. Li ki pou ansarz gouvernman, i konnen kote i pou al rode. Parski ti napa sekirite sosyal lontan. Bann vyeyar ti pe mandyan kot Laskar, kot Levisa. Zot in arive ganny en pansyon sekirite sosyal, zot in arive ganny carer. Lekel ladministrasyon ki'n fer zot ganny sa? Savedir si Dokter Herminie i dir i pou donn 10 000 roupi, annou pa rode, in fini fer son plan kot i pou kapab donn nou bann vyeyar 10 000 roupi pour zot kapab cope avek sa lavi ozordi. Parski ozordi nou bann vyeyar pa ti pe pey lozman dan home kot zot ti pe reste avan. Konman LDS i vini, i tir larzan lo sa bann vyeyar, lo zot pansyon, pour home kot zot pe reste. Sa ta travay ki sa bann dimoun in travay pour fer sa pei ariv parey zot ete, zot bliye pour donn konfor sa bann dimoun. Zot prefere tir dile par ladministrasyon LDS. Dokter Herminie i annan rezon dir pour dir SPPF, Parti Lepep, US, SPUP, arsitek devlopman sa pei. Wi, akoz mannyer sa pei ti dan langloutisman 1976. Kantmenm ozordi ou siport LDS, ou devret asize dir wi, sa bann dimoun in travay. Prezidan Ramkalawan in aksepte sa. I annan enn son koze i dir, wi, i annan bokou keksoz ki'n fer dan lepase. Nou prezan nou vini, nou a kontinyen lo la. Savedir, mon bann largiman ki mon met ater, i fer bokou sans. Akter bet la, mon met en boul dan ou kare la. En keksoz ki mon apresye bokou, ler Dokter Herminie i dir pour fer bann dimoun deklar zot asset, depi son fanm ek son zanfan, li osi, pour deklar asset. Sa i en keksoz ki LDS ti an faver. Ler zot in vin la dan ladministrasyon, zot in war zot bezwen reamann en lalwa ki zot, zot ti siporte. Ki zot lentansyon? Ou pa deklar bann asset, me konman ou vini, ou dir, ler ou ti dan lopozisyon, sizyenm Lasanble, fodre tou dimoun i deklare. Fodre tou dimoun i deklare pour prezerv, pour anpes koripsyon. Ler zot vin dan ladministrasyon, zot pa deklare. Be la pa ou pe ankouraz koripsyon? Lekel ki pou konnen ou pran larzan, ou met lo zot bann spouse? La, i annan en laport ki'n ouver pour koripsyon ganny lespas pour donn bal. Dokter Herminie i dir non. Li pou ferm sa laport. Li, son madanm, son zanfan, zot a deklar tou keksoz ki zot annan, parey lezot bann dimoun ki tonm dan sa kad. Sa fantastik. Mon krwar nou tou nou merit apresye sa, ki Dokter Herminie pe vin ek en bon lentansyon pour Sesel ek tou Seselwa. En Lasanble endepandan, i pou rod en Speaker enparsyal. Pour Speaker arete tenny micro ler bann dimoun pe koze pour zot reprezant bann dimoun dan distrik. Ou pa kapab anpes en boug koze. Menm ou pa kontan, menm i pe koz laverite, ou pa le ekout laverite, ou'n kontaminen akoz zis ekout lalang. Pa peze micro. Akoz si son partisipasyon i dan lentere nasyonal, nou bezwen en Lasanble serye. E Dokter Herminie i dir, anmenn en Speaker enparsyal. Parski, once upon a time, Prezidan Ramkalawan in deza dir Speaker fodre enparsyal. Apre, ler Speaker i vini take side LDS, i dir li pa pli katolik ki lepap li. Nou rapel sa? Konmsi in dir sa pa neseserman fodre i arive. Ler i dan ladministrasyon, Speaker fodre i dan son kote. Eski ozordi, in tir Speaker lider parti, Speaker pe akt konman lider parti dan Lasanble Nasyonal? Pe diriz minis ki pou reponn, ki pa pou reponn, pe met Lasanble dan zot plas, bann lopozisyon dan Lasanble dan zot plas, ler pa merite, ler sa bann dimoun pe rod leklersisman pour ganny lenformasyon pour nouri sa popilasyon. Alors, pour konkli, dan sa manifesto ki US dirize par Dokter Patrick Herminie, next Prezidan Sesel, le 27 Septanm 2025, in donn nou en manifesto ki dir, "For the many, not for a few." Savedir pour lakantite, pa pour sa enn de Parey ki pe pase ozordi, zis sa enn de ki benefisye. Prezan, pour siport sa parti, les mwan mete ki Prezidan Ramkalawan ti dir pour zafer pansyon, ler i ti dan lopozisyon, apre ler i al dan ladministrasyon, dan plas fer desann anba 63 an, i fer monte par lao 63 an, par lao 65 an. Ekout li. Ekout ki i rakont nou, Mister Speaker. Mansonz. I kontan fer sa, li. Nou pou travay pour ki laz retret oubyen laz ki zot ganny zot sekirite sosyal i bese. E sa i senp. Mister Speaker, ou war? Mon annan en konsern. Mon annan en konsern ki mon trouve pour dir mwan, Msye Prezidan, avek ou lekip, depi ler zot in vin o pouvwar, depi ler zot in vini, zot ti dir pour dir gouvernman Parti Lepep, SPPF, pa kapab. Wi, wi. Zot, zot kapab, zot. Wi. E alor, mon war zot, zot pa pe fer nanryen pour ed sa pep. OK, OK. Me mon war sa pep pe ganny... Mersi, mersi, msye, en. Mon pa war zot. OK, OK.